Busidong, Rasidong mar elakar mazé asé, Moge ei de asé, gorib maincóre kurbainna goru ókkol diyé, héndilla óre kiyótte fattiri killar héçe diyé buli hoiyaré, e Mogor hóbor asé de Bormar onno midiyar mazé. Salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum. Hóbor yiánor babote goto hailla Mogor midiya, Bormar midiya, bouttar mazé uçí aiccé, fún foijjí. Hóbor yiánor assagiriya Moge leikké de hóbor. Arkanor mazé asé de Mondu, Busidong, Rasidong mar elakar mazé asé, Moge ei de asé, gorib maincóre kurbainna goru ókkol diyé, héndilla óre kiyótte fattiri killar héçe diyé buli hoiyaré, e Mogor hóbor asé de Bormar onno midiyar mazé. Hóbor ókkol uçí aiccé, Mogor aijja yián 28 tarikor din hóbor, addila uçí aiccé, uçí aiccé de dahá zar, yiánor mazé leikké de, Mondur mazé ziín goru ókkol diyé eriya, Moge gorib maincóre, iín de asé goru Rohingyar tuangor manúic ókkolóttun tuliyaré gorib maincóre diyé, Mogor gorib maincóre diyé de héçe goru gusto ek bistáre de asé 5000 thiañr dóre loiyé buli hoiyaré yar mazé leikké, ere de asé 5000 thiañr dóre. Ek bistá goru gusto diyé, ze maincóre diyé, ítarattún 5000 thiañ loiyé diyé eriya. Te héndilla hoiyaré leikké ottún, Gonzingor mazé héndilla diyé aijja 28 tarik. Yar mazé leikké de aijja 28 tarikor din. Yar mazé leikké de musolman Islamor de asé kurban, kurbanor idor dinor mazé asé Mondur Keyangor mazé asé, ULA ei de asé, héçiyar elakar manúic ókkolóttu de asé, Rohingyar lungan cimule hoi leikké ba, Rohingyar tuangor manúic ókkolóttun goru añçárowa loiyé, tuangor maincóttu loiyé diyé añçárowa loi baade, gorib maincóre borat gorí diyé, gorib maincóre borat gorí tuwai óiye de asé, moicó asé, goruó asé. Etó yare moicó asé, goruó asé de yare, ete goni atta, tebi goru gusto ar de moicór gusto hín bekkúnore de asé, gorib maincóre diyé de héçe, gorib maincóttu añárattú 5000 thiañr dóre, bistár mazé eriya, 5000 thiañr dóre loiyé buli hoiyaré yó, yar mazé leikké eriyar, Mondur elakar maincé de asé, Mondur Daily News or mazé hoiyé buli hoiyaré leikké. Añára to goto hailla binna 27 tarikor din eriya Mondur fara sairgá, tinnán farar mazé de asé, Moge goru ókkol diyé de hín eri Busidongor mazé, Sowam fara mazé diyé, toi ek farar mazé duwar dóre. Duwar dóre diyé, Noa ko, i suzu por sessi ko, goto goru bole añçárowa diyé. Añçárowa diyé de hín, Mogor midiya, ABN, Border News Agency re, mazé fobiya goijjé, añí onno onno hóbor mazé foijjí hóbor yián. Toi yián Border News Agency r hóbor ore kuka goijjé diyé, Busidongor Mondur mazé diyé de hín, aró onno onno hóbor mazé ki ottorikka diyé de hín ó leikké wa. Yar mazé aró ki leikké buli hoilé Mondur mazé de asé, Mondur town or mazé, Dui Yong Pin Ji Chei Wa hode yar mazé 4 mail. Mazé, Zulafara, 4 mail héçe Zulafara keda asé de Busidong. Mazé de asé Thain Chokang. Yián Hoiyasuri asé héçe diyé, añárattú Delifara hode héçe diyé, Delifara hode diyé, Dui Biung Chong fara hode héçe diyé, Kundeng fara mazé diyé, Pong Tong Ping, Pong Tong Ping mazé diyé, Ngancong mazé diyé, Ngancong diyé de hín de asé hóbor loi fai buli hoiyaré leikké. Añárattú Mondur Daily News ttu ki leikké buli hoilé, Mondur Daily News or, Mondur Daily News or hóbor ola ókkol de asé héçe talac gorí saiyé de héçe, Leila Che Ayar Sing P9 de Rohingya. Ode yar Maincólla hotá, midiya ókkole de asé maincólla hotá hoi faribó de héndilla Ruáingga ókkolottu fusár goijjé de héçe, Ruáingga lungán cinta usima, Ruáingga fucáwala ókkolottu de asé ekzonottún duwá, noóile de tinnúa, héndilla dóre Moge loi baade Ruáinggattú loiyaré Ruáinggare di di eriya, amottú nam ítara nam dedde Moge de asé, ei gorib maincóre, Ruáingga gorib maincóre de asé, gusto diyé, goru ókkol diyé buli hoiyóre, hítarar nam loiyé, Mogor loiyé de Ruáinggattún. Ruáinggar goru Ruáinggare diyé de. Tuáñgorttú loiyaré goribore diyé de. Eriya dhátu sailé bála, yián goijjé, Mogor de asé nam loiyé de de asé, Moge nam loiyé de uwá. Te yíanilla dahá zar hóbor, yiánor mazé Lunjoi ai abi polo de. Hóde maincór hefazotolla buliyaré nam no hóde manúic uggúa de asé. Mondor Daily News ore de hoiyé buli hoiyaré de ki hocce na, Ruma Yuwa Chandar Luminde. Óde fara, de tará Moge de hoi faribó. Farar mazé asé honnúa tuáñgor, honnúa gorib. Ze fara ekká tuáñgor, hé farar mazé no zin gorib fara ekká asé héçe, di dire teyó jinsi nuá nenge asé. Itattún manúic saiyar goru, goru adde mocin zate manúic saiyar loiyé, zetará tuáñgor beci, zetará tukka beci loiyé, zetará tuáñgor hom, oi aleran dari, ítara tukka hom loiyé. Bekkúne de asé, teyó jinsi ita nuá koi. Bekkúnottu zate goru bole bekkúne 50 minit tulle buli hoiyaré leikké. Goru 50 minit buli tuliyaré, hoiyaré leikké, yiánor mazé aró nuá koi. Aró de asé, yiánor mazé ki leikké buli hoilé, aró ki leikké buli hoilé, di Moge mage, maigge, fucá tuáñ goru uriya, híinoré bole giya gori no diyaré no farer. Nilomi abu hoiye hade añí no diyum, endilla hoi no farer. Ze, ítara zeddún maigge, Moge zeddún maigge eriya, héddunor dóre ótode Mogore diya foijjé. Diya fori baade amottú de asé Moge iín bistare de 5000 tiyar dóre besi hádde eriya. Goto foóruwa yó hóbor ekkán uri accíl. Moge de asé goru ókkol héçe bazaror mazé, Mondur bazaror mazé besa kina gorédde. Héçe uggúa gorur mazé de asé lak hísabe, 1 lak hísabe goru uggúa 10 lak tiya di beci niki 50,000 tiya diya foijjé. 70,000 tiya, giya, 10 lak taka beci óiye niki? 80,000, 70,000, 50,000, zattú zendilla faiyé eriya. 1 lakor mazé 5,000 tiyar dóre Mogore házana diya foijjé. Híin ó gorur giya hóboror mazé uri aiccé de dahá zar. Ar tudi fiyare ítara Musolman beci asé de asé, ere Mondu Busidongor mazé. Te Mondu Busidongor mazé zetará goru biyari ókkol asé, hítarattún goru beci, 10 lak tiya di beci, 50,000 tiya Mogore diya foijjé házana. Endilla hóbor asé, uri aiccé de asé. Mogor edda hottún ore ki otto fattorir killar ikkar hodún Mog hotá zane de bála gori, hítara ani ki hoór? Hóde añárattú ere kurban gori faribálla añárare de permission diye, añárare bála gori aite aite der. Añí ere video uggúa tuli dilam, mogor aró hoggúa uri aiccé ba video héndilla. E bekkún duri no dikela hotá ekkurilla dóiba. Aró hozzonor mukóttu fúinni Mog hotá loi aró hoódde, hóde añárare bála gori aró kurban goitté der, añárare aite zaite der, hotá moto bekkúne ekkurilla, mogor manúic forok. Toi zetará Mog hotá zane ki otto fattorir killar ikka, hítara loi aró Mog hotá hoiyaré de asé, Moge wara fiyang gorini, mogor ze kessú zala forer hín, ere Mondu Busidongor mazé zala de héndilla dahá zar Moge. Assalamu alaikum.